Buenas amigos de YouTube, aquí les traigo un tutorial de cómo guardar los sonidos de TextAloud. Bueno, es fácil, es muy fácil, pues lo abrimos. Es muy fácil guardar los sonidos, yo creo que es para asegurarme si alguno no sabe. Bueno, mira, aquí les traigo una. Bueno, amigos, eso es todo, me despido y de aquí le mando unos saludos a mis amigos suscriptores. Bueno, adiós, se despide Siar Tutorial XD. Bueno, amigos, eso es todo, me despido y de aquí le mando unos saludos a mis amigos suscriptores. Bueno, adiós, se despide Siar Tutorial XD. Bueno, vean cómo se guarda XDDD. Se van donde dice file, aquí. Bueno, primero le ponen el nombre como ustedes quieran, por ejemplo ponemos audio 7, le dan Tofile. Donde lo quieran guardar, yo lo guardo en mis sonidos de mi carpeta y vamos a ver si se quedó guardado. Viste, ahí está el audio 7 que yo les mostré, que es el audio 7. Bueno, amigos, eso es todo, me despido y de aquí le mando unos saludos a mis amigos suscriptores. Bueno, adiós, se despide Siar Tutorial XD. Bueno, vean cómo se guarda XDDD. ¿Vieron? Y bueno amigos de YouTube, está fácil esto y espero que les haya gustado el tutorial y bueno, se lo descargan, se lo dejaré en la descripción del video. Bueno, adiós chicos, que les guste el video tutorial.